Matimba ya rirhandzu. Nkarhi a ku ri hafu ku bile awara ya 12 nindzhenga. Hi siku leri, dyambu a ri xile kahle. A ku ri na mapapa, loko Vukosi a ta va a vuyile hi le Joni ku ta langusa loko vhengele ra tata wa yena ra ha famba kahle kwale ka Mukhomi. Leswi se a ku ri khale a nga vuyi u kumile swilo swo tala swi cincile etikweni ra ka Mukhomi. Vukosi u te loko a tshamile ekaya a twa a tsakela ku jika ekhwatini a vonanyana nhova. Ndzi kombela u subscribe eka chanele leyiwani, switori swin'wana ni ta ku tisela swona hi nkarhi lowu nga heteki mbilu. Inkomu.